Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Al-Qail subhanahu wa ta'ala, "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Wa qala aidan, "Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun?" Wa yaqulu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'ithtu mu'allima." Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa karrim wa majjid wa azzim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nabiyil ummiyyi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kandal Mukarram Al-Ustadz Muhammad Sani'in, begitu juga Al-Mukarram Tuan Guru Syafaat Habib, yang mudah-mudahan beliau-beliau tetap sehat walafiat. Yang kita muliakan keduanya, begitu juga para asatiz, tokoh agama, tokoh masyarakat, niniq mamiq, hadirin dan hadirat, jamaah pengajian, jamaah majelis husnul khatimah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puji syukur tengiring panjatan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang masih ican dewek pelungguh sehat sempat sehingga boleh hadir dalam rangka kita sama-sama menunaikan kewajiban kita, yaitu menuntut ilmu, sesuatu yang harus dan mesti kita cari, sesuatu yang dengannya kita akan menggapai ridho dan maghfirah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat teriring salam senantiasa tercurah kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad." Ampure agung sinampure. Kata setaoq mamiq. Setaoq, tabeq, tabeq, tabeq. Ampure agung-agung sinampure. Ibu juga tiang tunas maaf. Maraq idap yat khotbah idap lamun niki taoq jaq. Persis maraq idap leq mimbar khotbah idap niki kan. Nggih. Memang maraq niki, lamun lumbar pelungguh mele Arab niki nggih, mbe-mbe lamun leq Arab niki ndeq naraq dendeq mimbar masjid. Lamun lantai due toq mimbar. Sengaq ie entan Rasulullah mimbar naik. Mimbar Rasulullah niki kan ie tinggi. Tinggian siq niki pade. Telu tangge Rasulullah laeq nike mimbar. Tangge pertame, tangge kedue, tangge ketelu. Niki mimbar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena ada saq jelas. Untuk pengajaran, untuk pembelajaran, jaq ie sunatan. Bede hukum lamun untuk sembahyang, jaq. Perlu nuikan niki. Lamun sembahyang berjamaah jaq ndeqn tanjuran tepekatas papah imam niki, bahkan makruh. Eleq papah imam niki tepekatas. Ampure agung-agung sinampure. Lueq dait ke masjid papah imam, papah mimbar niki sin pekatas. Onus jengkal sin pekatas, abe ampure mamiq. Mun araq tukang leq niki. Ie lueq maraq nike entan. Papah imam, mimbar imam niki sin pekatas. Bahkan masjid-masjid beleq. Nah, niki tiang pelungguh, lamun bukaq kitab fikih makruh hukum niki. Lamun basen ite ndeq tekanggoan niki model dalam hukum Islam. Kurang solah. Laguq ndeq taoq saq tukang-tukang laun kan. Tukang laun ndeqn paham. Ndeq taoq napi jage alasan laun biase lamun leq masjid niki pang petinggian bae. Kemben? Nenten napi maraq niki model niki. Kecuali untuk majarkan maraq niki jamaah baru masuk tame Islam umpame, siq lueq. Dengan tinggi-tinggi ni kembe-kembe, begiaqne 2 meter kan, adin pedas ruen, taoq jamaah gerakan imam niki jaq kanggo. Laguq lamun haq biase selapuq sampun paham tata cara sembahyang jaq, maka makruh tepekatas, khusus taoq imam niki. Ndeq napi tiang niki. Bukaq leq kitab Kasyifatus Saja, kitab-kitab fikih niki tesebut makruh papah imam niki tepetinggang. Laguq lueq dait sampun enak. Ibu jaq jarang pedasan. Ibu jaq mudi doang taoqn. Jamaah laki jaq siq lueq leq masjid-masjid niki kan. Laguq niki sunat adin rate. Tempat makmum dan tempat imam. Jelas, Ibu? Jadi, tiang tunas ampure agung-agung sinampure karena sudah ditiapkan tempat beraq niki model. Yat kene tiang din meidap, beridap dengan napi unin teparan niki, beridap dengan kurang ngadep unin teparan kan. Tiang kanak, Bapak. Umur mangkin 37 tiang. Nggih, laguq tiang lah kelain idap, gamaq itu deh. Tunas ampure agung-agung sinampure. Ya, alhamdulillah, mauq silaturahmi leman laeq, suruq siq Al-Mukarram Al-Ustaz Saniin. Laguq sengaq saq jelo Rebo niki araq jadwal geti ya. Laguq insyaallah lemaq hadir sekali. Pas hadir leq kubur niki, alhamdulillah mauq hadir. Jam 12 kurang 5 menit. Jam piran tutup biase? Bang. Berarti 22 karing 15 menitan. Karing 20 menit. Dem pendak inaq? Ngoneq ngaji kene keman jam 10. Namun saq tiang jaq nui telat ke dateng baruq tiang, telat ke dateng. Ndeq saq lelah laloq tiang, muka solah tok-tokol, endah kelembut tok-tokol. Oh, pelungguh jaq. Laguq luar biase pelungguh semangat ngaji niki nggih. Insyaallah mun semangat ngaji jaq, insyaallah selamet lemaq sampai tame surga. Amin, Allahumma amin. Nggih. Baruq tepesan ke niki siq Al-Mukarram Al-Ustaz Saniin Sahibul Majlis. Enget penyampaian leq Kuang Rundun niki base. Nggih, mungkin enget. Saq leq Kuang Rundun niki mungkin araq sebagian hadir saq leq Kuang Rundun niki. Coba sampean sekediq base. Jadi, memang lueq kejadian mangkin, selakiq saq jok Malaysia, selakiq baruq tulak leq Malaysia, ye lueq kejadian. Di minaraq setaun, 2 taun selakiq leq Malaysia, ye ton kembung tiang. Berembe niki, mulai teributan dengan haye pe anak kena unit mulai kan. Araq saq baruq noleq seminggu 2 minggu mulai teraos batur karun ngidam, muin saq oleq semame nuni. Nah, niki jadi permasalahan, onyaq-onyaq inaq, onyaq-onyaq bapaq. Ndaq girang kepo laloq masalah urusan kaum muslimin. Sengaq kembeq, sengaq ie entat tancem siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ijtanibus sab'al mubiqat." Tujuh, jauhi tujuh perbuatan dosa yang membinasakan. Pituq dose saq paling beleq, ndaraq malik beleqan dose siq saq pituq niki. Saq terakhir saq sebut siq Nabi niki, "Qazful muhsanatil mu'minat." Menuduh seorang muslimah dengan perbuatan atau melakukan zina. Menuduh, napi base ite leq Lombok menuduh? Nuduh, nggih. Maran. Mbut paran, semeton, pade entat muslimah, pade entat Islam. Mut paran dengan niki wah gaweq salaq, mun base ite kan. Wah gaweq niki termasuk dose saq paling beleq. Digolongkan sebagai tujuh perbuatan dosa yang membinasakan. Saq pituq niki dose paling beleq. Sebutan juluq mbe saq pituq niku, niki mangkin juluq mamiq kan. Berembe model niki, au kenyataan berbahasa kan. Saq pertame sirik. Ikance tegolongan. Saq kedue seher. Araq seher masih leq Joring? Wangkah nike araq leq Joring deh. Araq sekeq due jaq. Saq ketelun mateq semeton. Semeton niki maksud sesama muslim. Saq keempat, napi, aklur riba. Dengan saq kaken riba, renten. Saq kerimen, aklu malal yatim, kaken harte anak yatim. Saq keenem, lari dari medan tempur. Saq terakhir, menuduh seorang muslimah dengan tuduhan zina. Berembe ruen nuduh niki? Dari lamun basen ulama inaq, andin araq dengan sampun jok Malaysia, ndeq ucapan tiang jaq. Araq dengan sampun jok Malaysia, setaun 2 taun jok Malaysia, wan taq 2 taun jok Malaysia, ie ton beleq tian, Ibu. Sebinian. Bahkan dendeq nah 2 taun, 4 taun, ye ampun beleq tian. Maka haram hukum teraos dengan nine niki, haram hukum tenuduh. Ye kembeq sengaq iniq dengan niki beleq tian, iniq dengan niki kembung atau pedas araq kanak dalem tian setelah 4 tahun pembuahan. Ndeqn bine baraq Imam Syafi'i, Imam Syafi'i niki 4 taun leq dalem tian dengan toaqn. Ndeqn sugul-sugul. Ya ampun bebase ulama, lamun masih 4 taun tebilin jok semamen, ye ampun araq, ye ampun beleq ruen tian, haram hukum nuduh. Lain kembeq maq sebut-sebut endah. Apakah lemaq dimin temate teketuan siq malaikat Mungkar dan Nangkir? Ya kembeq ampun betian tetangge meni deket bale meno nitaq teketuan. Iniq maq teketuan baraq niki. Amen no makaq make kepo lalo. Hah? Angkaq dan ngojek kat ngan gelining laguq kan ndeq taoq apa urusan ni kan. Ya ampun suruq siq ulama niki ndeq tekanggo napi unin teparan niki terlalu ikut campur pedasan napi pegawean dengan. Sehingga perlu penjelasan masih. Rasulullah doang nyangken liwat kance Sayyidah Safiyah, aran sebiniqan Nabi kani becadar, sebiniqan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kancen due Rasulullah melinggih ndeq leq gedeng. Terus sahabat-sahabat niki lueq kancen liwat pedasan Rasulullah, mun langsung merekan langsung. Langsung pelai, langsung sahabat. Ndot, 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 kembeq pelai kene siq Rasulullah. Innama hadhihi Safiyah, ini Safiyah istriku. Wahai Rasulullah, aku takut terbersit di hatiku, basen sahabat, takut terbersit, takut suuzon kepadamu ya Rasulullah, takut naq suuzon lawan Rasulullah hai dengan nine kancen non. Saking siq takut sahabat yaq terbersit doang niki langsung ngengoh ndeqn bani. Ye ampun ngempuh Rasulullah untuk menghilangkan keraguan, ndot, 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 angkaq pelayu ni. Innama hadhihi Safiyah, ini istriku Safiyah. Sampai baraq niki. Jarin pelungguh niki, la yus'aluna amma kanu, la tus'aluna amma kanu ya'malun. Ndeq maq teketuan lemaq leq akhirat napi pegawean dengan. Mun telengoq pegawean mesaq, sehingga basen ulama, dakaq mejaq pedasan ruen dengan. Nggih. Pedasan ruen dengan kumpul nine mame. Aran wayem ka jam 10 yaq pedasan. Nine tame jok balen dengan mame mesaq, atau mame tame jok balen bebalu. Atau tebilin siq selakiq jok Malaysia, tame no to kancen due. Apa harga poroq de due? Pelungguh haram ceritaan jok dengan lain. Kecuali jaq pas buktin pelungguh mi nyate-nyate entan pedasan. Kancen empat no to nyangken berhubungan. Kancen empat pedasan, nyangken berhubungan. Maraq berembe entan pedasan. Maraq ruen anak celaq no saq sugul tame ruen. Ikaq. Hah? Apa namanya? Oh, berarti mbaq tame lengkoq. Mun baraq nike entan pedasan, baruq kanggo laporan. Laguq ie basen ulama inaq tabiq, mamiq. Ande maq pedasan, ande maq pedasan ruen. Kancen due, ie bekelombong nine mame. Masih ndeq teman kanggo ceritaq lamun ndeq pedas-pedas entan leq julun penenteng tiang pelungguh pedasan ruen sugul tame. Siq no entan tesuruq leq pikir niki adeq jagaq. Ni di minaraq ruen dengan terus ribut segobok-gobok. Badaq meni dendeq becerite, auq side doang cerite ni, uni. Ye tame baruq no Ustaz Soniin jok balen bebalu no, uni. Segerah bebalu sambe, uni no. Lu ape poroq no to kancen due, uni. Bareh becerite, saq cerite, obaq baruq anu tu, dalem tamun. Beh, saq no becerite jok dendeq cerite auq uning kene, sekeq dengan sin kene. Bareh sekeq dengan lalon becerite bedait kance telu dengan, kance telu ak cerite, ndaq gati becerite uning, dok segobok lain jari. Ndaq. Sampe baraq niki entan tesuruq. Aran waye ndakam pedasan dengan niki, baraq niki nyate-nyate entan gaweq maksiat, zina leq julum, lamun bau tutup nasehat, engkah gaweq. Nasehat. Laguq lamun ndeq mele, pelungguh nempak saksi pedasan, wah empat. Kanggo pelungguh niki laporan. Laporan. Laguq dendeq sampai tetaoq siq dengan, ite kan ndeq tiniq sehanget lamun ndeqman tetaoq. Laporan. Mbe saq berwenang melaporan ke KUA, pengadilan, ke mbe lemaq laporan, to cerita kadus tedoq-tedoq. Jari kadus harus paham masalah barang niki. Ni kadus paling juruk becerite bilang penokolan dan becerite. Lamun empak. Ya. Ih, jelas, Mami. Jari lamun masih kance telu pedasan, maraq ruen timbaq tame jok dalem sumur ruen pedasan macem telu, ndeqman kanggo cerite. No sintat tejagaq dalem is. Laguq ite kan ndeq ite ni. Sok dengan tame bale doang wah macem muni cerite. Apalagi nang ngidam terus aneh. Lain wah cerite terus. Nggih? Jari lamun masih 4 bulan, saq pertame jur niki. 4 bulan, 4 bulan, 4 taun. Ndeqman liwat 4 taun pembelitian atau bilih selakiqn. Masih niki tenisbatan kanak niki bau tenisbatan jok dengan toaq saq leq Malaysia. Jelas. Ini yang nuduh. Lamun wah liwat jaq aran wayen wah 15 taun ampun beleq anak, ampun beleq tiat. Semamen, anu jim jaga semamen, anu kan, selakiqn. Ah, sebut-sebut lah diriq semeno model kan, wah 5 taun ampun beleq tiat. Ah, sebut-sebut diriq semeno jaq. Mun bau pelungguh sebut diriq, saing tobat dengah-dengah. Lamun tobat, lamun tetu-tetu tobat, ini saq nie dakan wah gaweq dose, gaweq salaq-salaq. Mun tobat, ini beleqan pahalen kance pelungguh saq merase diriq bersih, suci, merase diriq ndeq wah gaweq saq. Niki saq pertame. Saq kedue, ande, nah seminggu, 2 minggu, tebilin atau dateng selakiqn oleq leq Malaysia seminggu wah mulain ngidam munin kan. Berembe niki? Lamun wah bedait kance selakiqn jan seminggu jaq kembe kemungkinan dengan kan sejelo aran wayen malem pertame no iniq langsung jari kanak. Pokok nuah nis nyangke 25 taun selakiq ni min oleq jelo pertame keno tenang ngidam. Atau wah beleq tian, sampun ke tiang barang niki naq. Tundang ke tiang ngawinan. Tundang ke ngawinan, lemaq-kelemaq naq tekawin. Cemoh ke tiang masih niki. Batur iye uning. Lamun merariq side bulan ni aku eleq puntiq, eleq nyiuh uning. Kan tiang lueq kebon niki lalo nyiuh. Suruq bawan diriq terus kan. Bawan diriq mah nyiuh niku ni. Nyangke sekijang bawan diriq lalo nyiuh. Iming kaq ngawinan terus lemaq, ndeq kaq pesebut aran niki kan. Iming kaq ngawinan lemaq-kelemaq. Muq malem niki tepelaiqan sebiniqan jok ke rumah sakit. Kembeq, mbe? Ternyate ie nganak. Kelemaq tekawin terus. Malem masa nganak. Hah? Akhir angkaq naq, ya, kan ie beko deq berun tian ni muni. Aran jaq dengan ie bekelombor, bekerodong. Lain. Ndeq hadir. Ndeq perlu ucap, ndeq kuah ucap-ucap. Ndeq tuah ucap-ucap, sebut-sebut. Salaq ndeq taoq sang tobat, jage dakaq saoban nike entan. Seminggu, 2 minggu, ampun mulai ngidam ruen. Ini wah jari ni dalem seminggu niki. Kemungkinan ini jari, maka haram pelungguh ucap, ndeq tekanggo ucap. Lamun ucap siq pelungguh, ndeq nuah araq buktin, pade baraq baruq niki, telu, 2 taun umpame, ampun paran dengan, ape aranne, hamil, ndeq betian, ndeq siq semamen. Atau wan bezina unim. Sementare pelungguh ndeqman cukup saksi empat dengan mame saq adil. Lamun araq telu dengan mame pacu laguq sekeq no. Ndeq noh girang misalne belo, misalne kontek doang tan sembahyang, ndeq pacu, ndeqman teterimaq masih. Lamun telu doang. Telu doang niki dengan mame bekecopoq, ustaz lalo becerite ngelapor niki dalem hukum Islam. Ndeqman cukup karing sekeq, sai tehukum inaq. Saq telu niki tehukum dalem Islam. Ie teparan aran qazful muhsanat. Dakaq njaq tetu ustaz kance telu ngelapor, tetep lamun tegaq hukum Islam, saq telu niki tecambuk. Saq telu tehukum dalem Islam niki, pire kali tehukum? Tecambuk 80, ndeq 800 inaq. 80, nggih. 80 kali tecambuk. 80 kali. Wala tuqbalu lahum syahadatan abadan, manik Allah dalam Al-Quran. Ndeqn kanggo teterimaq persaksian malik. Lemaq dakan tetu kance empat laguq sawiq telune becerite. Lemaq malik becerite kance empat, engkah kanggo teterimaq malik. Sengaq laeq wah nuduh. Dakaq jaq tetu laguq kance telu, ndeqman kanggo teterimaq. Niki entat suruh selindungi. Sehingga Rasulullah kecuali, sehingga Rasulullah niki berusaha nadin sebuk, sebuk, sebuk barang niki model. Ini saq tobat. Sampun tiang cerita julu nuwi niki leq Kuala Rundun bahwa Rasulullah niki sampun baq niki model. Ndeqn kayun Rasulullah ya hukum, lamun bau araq pegawean salaq bung gaweq, pade mele, nine mame niki pade mele. Hubungan niki dose jok Allah Taala, tobat jok Allah Taala, engkah becerite, engkah cerita-rita. Ite aran waye tuah salaq, merariq bejangkep engkah cerita. Laguq lamun bebalu jan, ndaq cerita. Nggih? Beda niki dengan wah, ape ni teparan, wah ndeq perawan. Ie cerita araq dengan lamar. Ndeq cerita, tedoq wah. Laguq lamun bebalu, ndeq nuah cerita dirin bebalu, badaan dirin dedare. Nah, niki jaq haram hukumnya. Aku dedare unin padahal wah telu kali bebalu. Kan ie niki lembeh age taoq leq araq leq Lombok pokok. Wah telu kali bebalu. Badaan dirin dedare. Pak, yun tepoleq langsung kah leq jelun pengantenan. Niki kanggo balu jaq balu. Laguq lamun hamil di luar nikah jaq niki harus sampai jelas, inaq? Jelas. Jari ndeq tekanggo bukaq-bukaq aib semeton jari. Lamun biase bukaq aib batur, aib semeton, pastin pelungguh tebukaq aib side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan saq biase bukaq aib semeton, biase nie sendeqman ninggal araq doang aib tande tebukaq siq Allah Taala. Nie nani beraos, raos, raos batur. Lemaq pedasan be lemaq. Nie araq doang aib saq bebeleqan. Sengaq ikembeqn, sengaq girang ungkap-ungkap aib baq batur. Ie mput tajah siq Nabi, ie mput teperinget siq Nabi, "Man tatabba'a aurata akhih, tatabba'a Allah auratah." Sai-sai girang bukaq-bukaq aib semeton, maka yen tebukaq aib siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dendeq, ie jelas inaq berembe hukum niki? Jari lamun araq dengan baraq niki model, araq wah teraguan, cukup wah lamun teragu, sang masyarakat wah taoq doang dikit balen kan betian. Berembe haq juga kenyataan, inget bahwa pelungguh ndeq maq teketuan, kembeq dengan niki betian, ndeq maq teketuan siq malaikat sai pe anak, ndeq maq teketuan siq malaikat siq kembeq ampun ngidam sedeket balim. Laguq justru yang teketuan siq malaikat kembeq em kepo laloq. Ie em teketuan siq malaikat, lemaq. Ie justru yang teketuan kembeq em raos batur misale deket no. Mule semame ne pian laguq ie telat, ie telat beleq tian 3 taun ampun beleq tian. Semame ngepeq. Laguq ie telat beleq tian mangkaq mikut campur dengan sampai lile isiq melaeq leq baun dunie ni mat kene siq malaikat. Mu ape mauq endah? Mauq cemuhangen saq tetaoq doang. Oh, tetaoq araq informasi. Jari, ndeqn selapuq niki harus tecerita. Pelungguh ndaq girang laloq becerite. Karena dakaq ndaq becerite pelungguh, belum tentu peduli siq dengan saq sim cerita niki. Inin meriq, nggih. Pelungguh niki ndaq girang becerite-becerite masalah. Kembeqn? Karena belum tentu orang yang kita ceritakan peduli terhadap masalah kita. Jari ngendeng jok Allah Taala, araq masalah, ngendeng. Napi manikang siq Allah Taala lamun araq masalah ta? Saq pertame sabar, saq kedue sembah. Wasta'inu bis sabri was salah, minta tolong kepada Allah dengan sabar dan solat. Jelas? Jelas. Jari nengkah girang-girang becerite lamun araq baraq nike, ndeqman jelas tutup aib semeton. Laguq ndaq ndeq peringet. Lamun wah kedung menontan pegawean, araq bae leq gobok kan. Ye mule pegawean. Lamun base Indonesia jadi pelacur, lamun base Lombok jadi semel sebut ke. Base Indonesia jadi pelacur. Niki pelacur niki, pelungguh bum taon araq leq gobok dengan baraq niki harus bertindak pengulu kadus. Sengaq niki jarin pemimpin pengulu kadus niki kadus. Kadus jari pemimpin leq gubuk ndeq lemaq am teketuan endah saq isin gubuk kadus niki. RT nam teketuan. Lamun wah taoq saq beraq niki model bekadus atau RT, lalo sampean. Lalo sampean, nah ie nasehati nie. Engkah mentientan, engkah gaweq pegawean tie. Pirak bae lemaq dait nam tegerebek doang. Harus teken, harus tenasehat. Laguq lamun ndeq nasehat, bum tedoan, justru pelungguh lalo becerite, taoq manuq no, anak nanuq no. Eh, wah, susah tisiq ni sedaq gubuk enggaq poroq bilang lalem lamun no. Bilang toh gubuk-gubuk dengan ni doang sin ceritaan. Kan ni sedaq gubuk taran niki. Oh iya, araq nara leq juring saq meno. Muni terus kan. Kan itu sedaq gubuk tebaraq niki. Secara tidak sadar. Jadi pelungguh, berembe entan adeq seboq aib dengan, cuman sebagai pemimpin harus wajib tenasehat. Wajib tenasehat. Laguq dendeq sampe cerita ataupun nasehat leq julun dengan. Ie to masalah bernasehat leq julun dengan. Lamun bernasehat, tedoq-tedoq entan bernasehat. Sehingga Rasulullah ie entan, kecuali naq, mamiq, kecuali nie ngaku diriq jok pengadilan bahwa nie wah meno. Nie wah gaweq pegawean salaq. Lamun ngaku nie sendiri jaq, maka jaq, ie pasti wah niki dakaq ndeq tetu. Dakaq ndeq tet. Aku wah kanuq noq kencana aku muni nah. Tetu, andeq muah ege, ndeq tetu muni. Adeq saq tekawin, borong tekawin payu telaporan. Susah daraq kejadian niki. Bun becerite adin saq tekawin, ye Lombok ton kejadian niki. Becerite adin saq tekawin, ternyate borong tekawin payu telaporan jok polisi. Kan salaq jari niki kan. Borong tekawin payu penjare taon. Ya Rasulullah niki sin seboq-seboq. Ya kulangan cerite niki malik. Rasulullah dimin dateng sahabiah niki, "Ya Rasulullah, zanaitu ya Rasulullah. Ya Rasulullah, wah taq gaweq zina ya Rasulullah." Dengan nine niki wah taq gaweq zina, semel jok Rasulullah, aku diriq entan wah gaweq ngengos Rasulullah. Ato lah itu, kene si Rasulullah. Ndeq mele, lamun ite tetu, hai kance, muni terus. Silaq. Angkaq wah kanuq, no bian, hai kance, berbedan. Lapuq but ketuan terus. Coba pada dasar Rasulullah, "Zanaitu ya Rasulullah," ngengos Rasulullah, tolek tu, dikene Rasulullah. Andeq Rasulullah tetu, andeq mungkin soang besedokan doang, jage, dikene si Rasulullah. Andeq ya Rasulullah tetu, gunin. Oh, ndeq sangoh menempong abe, la'allaka fakhatsa. Andeq ya Rasulullah tetu. Oh, lamun meno jaq Rasulullah, nuqimu alaikal had. Ngono jaq, hukum rajam meno. Laguq nenten langsung hukum rajam. Karena pedasan juru janin si Rasulullah araq isin tian atau ndeq. Karena kian nyawe masalah. Ternyata araq isin tian. Setelah ketahuan araq isin tian, dateng jok Rasulullah betian, beleq tian. Adeq juluq adin sugul kanak. Sampin sugul kanak jauq jok Rasulullah, adeq juluq sampin tao bekakenan. Dimin dateng jok Rasulullah jauq roti, ye pun mulai teputusan hukuman rajam, hukuman mati. Ndeq nape langsung. Lemaq, nope Rasulullah berusaha sembunyikan, berusaha simpan tedoq-tedoq si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laguq wan taq kedung cerita diriq mamiq, niki adeq saq peduli, adeq saq dendeq jelap laloq sebar informasi niki. Dakaq jaq tetu, jagaq aib semeton niki. Akhir napi niki, wan taq tetu beraq niki, tekedukan, longkak, tetukaq sampe belong, ye pun tekapek siq sahabat, tekapek siq batu beraq enggem, sampe daraq niki meresit jok sebagian sahabat. Daraq meresit jok sebagian sahabat. Muq napi unin dos niki sahabat niki, alangkah jeleknya perbuatannya. Akhir ye unin muq tedengah siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Waihak. Laqad tabat taubatan law wuzi'at li ahlil Madinati lakafat." Wah tobat dengan nine ne base Rasulullah. Ande na pahale tobat na tebagi jok penduduk Madinah selapuqn. Cukup manik Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berarti wah pahale nine no siq tetu-tetu entan tobat. Baraq pahale selapuq sahabat saq araq eleq Madinah. Pelungguh mini sampe pahale baraq sahabat. Siq tetu-tetu taubat. Takaq dengan nah gaweq salaq beraq niki laguq lamun tetu-tetu entan taubat. Base Nabi, "Laqad tabat taubatan law wuzi'at li ahlil Madinati lakafatha." Wah tobat seandainya tebagi pahala jok penduduk ahli Madinah niscaya mencukupi. Ya, ampoq terakhir base Nabi, lemaq sai-sai gaweq pegawean saq baraq niki, niki perlu teinget ini. Nah, mami, niki perlu teinget. Lemaq manik Nabi, sai-sai malik gaweq pegawean saq baraq niki manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Falyatub bainahu wa bainallah," maka hendaklah dia tobat antaranya dan antara Allah Subhanahu. Pade tobat, engkah becerite-cerite. Lamun wah meni entan araq pegawean pade tobat, engkah jok pengadilan, sebut diriq te. Engkah becerite-cerite, ni demen becerite diriq. Bahkan paling beleq dose dengan mangkin niki, sengajen video diriq. Sengajen bangge video diriq, muq ie doang siq boye diriq. Lueq mangkin niki artis saq terkenal, tenar. Sede gare-gare napi? Nasing aran jaq artis siq lueq pasangan. Saq no kancen jok hotel, saq no kancen jok hotel. Ya kan? Sengajen video diriq, video diriq, video diriq mun sebar, siq bangge gaweq pegawean dose. Niki dengan paling beleq dose, ndeq nape dose mesaq doang. Lamun dengan mesaq gaweq dose muq tedoq-tedoq entan. Niki ndeq saq berat laloq. Justru saq paling berat niki dengan gaweq dose, bun sebaran dose, bun bangge jok dose. Ye dengan niki bukaq pintu kemaksiatan jok dengan lain. Naudzubillah, tsumma naudzubillahi min. Jari dose saq pertame wah salaq mesaqan, dose saq kedue pire ie dengan terpaut, pire ie dengan kembauan isiqn, pire ie dengan terjerumus isiqn. Niki saq paling beleq dose, ndeq mesaq doang, laguq selapuq dengan saq boye, dengan saq milu tergugah gare-gare nie, maka dose dengan pun tame jok nie sendiri. Naudzubillah, tsumma naudzubillahi min dzalik. Jari paham, Inaq? Paham? Berembe entan intin kesimpulan, lamun araq hal-hal meragukan, dendeq gaweq, dendeq ceritaq. Sengaq inget inaq mami, ndeq maq teketuan pelungguh pegawean dengan, ndeq naq teketuan ibadah dengan, ape gaweq dengan, laguq pelungguh miaq teketuan, sengaq mesaq raos dengan. Nggih, tunas ampure agung-agung sinampure, karena mangkin tiang masih betalet, mangkin niki selesai zohor leq bale, sekitar jam 1.30 niki. Mangkin sampun terakhir. Insyaallah nenten araq napi-napi, nenten araq beketuan-tuan mangkin niki. Mun sekedar niki yang bisa tiang sampaikan, kurang lebih tiang tunas ampure. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.